kevang pen. Ladak nanglitum kepha ateng pen kevang apot akero peparpiklo lapen kadokave aphan tame penang ningkan kimi akardom 2025 abaha aphan nanglitum, nelitum ahin pen nanglitum aphan pi pajir-iklo, kardom. Nanglitum aphan pini pherangke mate media ahoi atum nangkephan nangkok alamthe ke lahenlo. Non malom Facebook malom hori sai alamthe jasemet ilitum Karbi aron barim atum kirim jasemet la Rongker lo. Niphai phok arni lake itum rong kepamesenji aphan, laso aphan isi religious festival lo. Laso along neli ke-wish dunji pu lake hirjume kipidunji pusi areng kelok alam neli tokdunlo. Setame neli tokdet aphi kopuson lo ma pu chechinine. Amatsi neli dungkangni la alangli men lake Sonjoy Killing pulo. Alangli Humen Ingti arong asor ma lo alangli. Lapen neli dungkangni Sersing Bey, lapen alangli Bidya Killing. Lasi alanglisi neliphan nang-call lo, amatsi sir, nangli ketokdun mistake detlo pusi neliphan nangpulo alangli. Amatsi kopisi ka-mistake lo laho pu alam lo he. Amatsi neliphan, ante a-link nang-share det tha pulo alangliphan. Neli pulo WhatsApp along amatsi a-link nang-share lo. Amatsi neta open lo. Amatsi Rongker karkli along le nangli ke lason ke tokte bo pu alangli ta nangpulo. Amatsi neli ta tokte tema lason ke neli ha bihek pen tame school charli rapet ba non college level an tame ba rong rup an tame nelitum aron barim punon, Christian punon, lapen kaprek kaprek adhorom kirim atum jirpi jirpo do-o, lapen dopik hangjang, seta nelitum pini arni an tame, neli jongjong tame lason ingho pen ketok ke aphi lang lo tame ingho pen pe barbi. Lasi alanglisi neliphan birta nangpilo, nang-call lo, amatsi a-link nang-share det tha pulo, a-link nang-share lo. Amatsi hadak ke hirjume kipi along abang ke rest in peace pu doro. Alangsi nangpu le he, neliphan amatsi labang ke nangli mistake detlo sir. Lasi koson lo ma la chepakrek detnoi pu abangsi neliphan nangpulo. Amatsi a-link nang-share detlo, amat neli tame chepakrek dundetlo hadak abang. Amat ningke aphi matha thulo, neli rest in peace pu ke kosonsi Rongker karkli along le neli ketokpo. Lake rest in peace pu alamthe abang ke itum chini, kethek kere media korte atum an ta chini. Lake bang kithi kejang ahutsi laso abang ke ke-wish dundun. De chom rong me dam pame non dei ho pusi ningduk pensi ke-wish dundun lake. Lasi aphi abang neli chematha dunlo, neli tok longle lapuson le ketok kali, kosonsi rest in peace pu tok ronglo pu alam lo neli methang chemang huhak lo. Lasi neli aphrangsi kachematha dam abang ke komatne si fake account nangpudetlo la pu ta neli chematha dam lang. Lapen kopine WhatsApp along tame bang nangke-troll pi pine ta ne pidun lang dei. La fake account bon pu alam. Ako aphi arni kangsam thulo, ijirpo bang nangthan thulo. O sir lason pulo tangte, ante fake account pulo tangte kaprek kaprek a-number pensi klemji mati di. Amatsi aphi kalilo ante, la komatne si nangli men pen hack detlo, hackers atum. Lasi hackers atum si ketok dunlo. Apot lake nangli account hack detlo pusi neliphan nangthan thulo. Amatsi neli lahai IT na ke lapu-an expert kali, kethek lo kali, koson nong ke-hack lo ne setame lason ta dobom pusi bang jirpo na birta nangpilo. Amatsi ke-hack lo bon pu tame neli ako aphi bang statement tame chipidunlo jahak tom lo. Amatsi neli hala clarification kachipi along abang ke, neli diya ta chohang-etlo alam abang ke, hala Sonjoy alangli henlo, alangli men si dak screenshot pi pini along ta theklongji, Sonjoy Killing alangli henlo. Lasi aphi athu abang ke fake ke kali, neli account lo, lapen ke-hack pu alam ta vangthulo mati di, jirpo atum nangthan amatsi neta kamatha halaso ahut abang ke kopi dong acheplang lo ma pu neli ta pon chini-o-edetlo, amatsi ke-hack lo bon pu tame neli statement pidunlo. Klardak alam abang ke. Amatsi halaso ahut abang ke ne chepa-correction dunlo, je neliphan nangdiya detnon, lapen neli ketok dunji pu ke hirjume areng alok alam pen have peace upon them all pu. Arnam hirjume padunnang, Kadokave aphan ta laso arni ongdung chorkli kephejo itum kekroi kurusar atum aphan an tame ahirjume padonang, ansose rong chingthurji aphan pusi neli hadak have peace upon them all pu toklo. Amat aphi thu abangke non jirpo atum lo kadokave nangthan un thulo nelitum aphan lapen kosonsi lason rest in peace pu kedokoklo pu amatsi jirpo atum pen kadokave nangthan thulo expert atum, lake mobile along dodo, lake auto correction a problem. Pini niphai pu tokta nephu pu vang rong ti, ketype ahut ahut pen ke lason cheplang det ti. Tokver lote. Tokver lote. So, paprang ketoktang dokok. Ketoktang dokok pulo tangte lason dokok titi. Titi. Lasi lalo, lasi a problem abangke, non abangke rest in peace pu abangke lake theklorlo, lake toklonglelo neli abangke. Hala, have peace upon them all pusi ketokji pu amatsi rest in peace abang vang ronglo. Komatsi pi mati di. Lasi inut banghini akorte ingjir atum messenger along ta nangpi. Nangli toklong ma sar laso alamthe, nelitum chini ateng ke nangli ketok tiji laso alamthe ke pusi nangpu inut banghini atum ta. Amatsi neli messenger along nangpudunle he. Maybe neli ketok ketoklongle, ako lake neli ta chini, Karbi mate khei aphan keklempi ke, netum ke rat aphansi keklempilo apot, aron ta netum plakple, dak kaprek kaprek aron do, awareness keklem an tame netum keklem rapet. Lasi plakple, lasi non a problem abangke auto correction a problem lo, la mobile along ta. Lasi pini kethe keding atum aphan tame neli kepaklar kangtung ke lahenlo, neli bihek pen tame lamthe ketok alam ke kaprek lo, helo ving alam lo, ingho pen amatsi neli religion alam ke matter te. Lapen ning klarsap pensi neli klemponbom party along tame. Lasi alangli le neliphan screenshot nanglo le asonte neli methang ta chechinine lo. Alangli henlo Sonjoy Killing. Lasi mo-an alangli tame lamthe isi hini abang ningje tahai. Lasi alangliphan tame lason menmen nangkelo pen neliphan nangpachini thek apot ta alangliphan ta chorolo. Athema neli chechinine pu asonte hedi ho, dam aret pu lake. Kopi tong kacheplang ne neli thang chechinilo. Sitame alang nangli mistake detlo sar lake tok ke pu. Amatsi neli chepakorek dunlo. Lalo alam abangke. Lasi todap lahai kadokave itum ingchap-etlo, lapen a problem abangke auto correction a problem lo mobile along. Amatsi ilitum Karbi mate aron barim kethek kere kurusar atum, rong asar atum along itum Karbi customary law ateng pen, aron ateng pen patodap nelitum Phumen Ingti arong along. Phumen Ingti arong along. Rong asar along. Rong asar along amatsi itum damlo. Kove banta kadokave nelitum le damlo haladak. Emo chepangduk damsi. Lapen alanglitum an tame chinine laso aphuthak ke, rong asar atum an tame haladak lason son lo pu, kurusar atum chini athe network ave. Setame alangli haladak a representative lo, alanglisi neliphan nangkethan amatsi, ilitum lake tokkai apotsi, ilitum ahok alam lake itum chethan nangvek nai pusi, ilitum todap dam pen, emo ta chepangduk damlo, lapen customary law ateng pen tame itum kove banta tame todap ti damlo. Lasi non neli kachiningri abangke jirpo jirpi korte ingjir do-an, kaprek kaprek anim kirim atum tame, ilitum chini, India adet ke lake itum secularism, secular penang apotsi kethe keding atum an chini, non kethe keding atum an tame messenger along, WhatsApp along personal nangkelo tame hedi akeheno nangpupe. Lahai abangke. Lasi penang an kachinine det atum abangke nangpulo, o laso amonit ketok chenam tahai lo mene pu. Nangkangton nangkangthi dolo neliphan tame, an ke nangton, an ke nangton laplo. Setame neli ta lason ketok intentionally kelangselet pen, komane adhorom aphan kelang un-e pen kahijim pen ketok kalidet apotsi ison pen abangke rat athengno nelitum lam klar tame nangchipi thulo, lapen neli hijim je, lapen kahijim nangji alam masi ave, athe itum constitution along tame itum aphan varsai nangpi apot klardak alam lo labangke. Lasi non aron barim kekroi arat do-an kurusar atum aphan tame lam klar chipi thulo, labangke nanglitum intentionally ining keter keho pen ketok kali, lake tokkai. Monit atum ibhul ke dokokji, majok tame, lasi latum aphan pachinilo, la mobile a problem abang asapso dokok, la IT pipine abang neli ta pon expert do-e. Laso alamthe abang si nelitum aphan pachini thulo. Lapen inut banghini neli non amen pudetpo, lamthe ajat punon ilitum rat akam si keklemlo tema, ba itum hamphang kaprek kaprek atum leaders atum an abangke komane lapuson tok pu pen amat ali cho-en un pen sakdun sisit nangne pu abang si neli choningri. Athe non juno pikpik neliphan nangketok hedi. Kangjang Terang. For example, inut alangli ke Langpher pen ahut isi MAC kemandun abang lo. Juno pikpik. Karbi angbong si ron chithur plut nangji pon anjo. Ketok. Lake kemesen kali. Nelitum komantu neta ining keso pen lason pupe. Lapen ron kachingthur kali. Itum keklem nangji abang ke lahenlo. Itum Karbi tribal atum aphan kepangrum nangji akam si itum keklem nangji. Non ne Karbi angbong lake aning pachesopo. Lasonsi pachetheng pachechok nangpo. Apon abang daivar nangpo. Lapen inut abangphu dothulang, akehai Surjo Rongphar. Surjo Rongphar ke neli methang Borjan constituency along a EM lo non, medical EM arokom. Non dobom junopik alang ketok tame. Ingnar pasak bom nangji pusi alang ketok. Lasi alang BJP along le klem tame, athe inut matured leader pulo tangte, hala arlo akarsik alam abang ahok kalima kalang abang chedendun chot si kimi. Lapen chedendun chot nangji alam ketok abang ke. Quick to listen, slow to speak pu areng kelok alam pen adu. Karju abang itum arjudun paprap nangji tema seta kalima kalang abang ingchapdun nangji pulo. Ingnar pasak alam nangpo ke jumi sana ahormu kali la. Uni kanti lo. Lasi kevangjilang komane non neli pine tok kai pen lapuson dokok apot. Komane atum mo future kevangjilang aporson mistake te pin abang dui ma. Ave ke di, inut bak ke itum doji. Lasi halahai tame itum langdam nangji. Lasi non abang ke neli Karbi Anglong arat jirpo jirpi atum aphan an tame, nanglitum athengno tok kai apot diya chohang thulo. Lapen ning oi nangne, ilitum Karbi ke ke-ong doya Karbi ta kali itum chinghon nangji. Lapen chingjinso si klem ponbom nangji, athe itum ke, aphrang kevang si itum keklem nang na. Lasi komane anim jongsi mo, komane aron ban atum sitame Christian against mane tok kai do tahai. Halaso ta Christian atum sita itum diya dun nangji. Athe kadiya henlo ke thenei lo pirthe ke. Kadiya lo pulo tangte kanghon ke dokok pusi kadiya. Lahenlo itum charlidam nangji. Lasi la banghini akorte lapen inut dothulang, Mirjeng Kro tame alangli inut ahut isi student leader lo. Non ta kalang lo. Alang non ta kalangbom lang. Alangli neliphan nangketok lapuson, aron barim atum aphan, anim atum aphan kahijim ke, akai si mesak si pusi tok hala ta. Lasi alanglitum asong asong ta inut thekser a-leader atum abang ke cheden chot asonte pusi neli mathadam. Hala chinine det atum arat atum le, rong arat atum le kaprek lo hala atum ke. Sitame inut educated amonit atum ke menmen lason comment pine pidun phit. Kere asonte mesenji. Lalo ni. Auto correction a problem. Auto correction a problem. Have peace upon you all pulo saki toy mala sabang dam rong. Amatsi, alangli abang chichinilo, ajat puno. Alangli si tok kailo, tok kai apotsi, itum customary aphan itum aman pivek nangji pusi, nelitum katu kave chingvai chingsai pensi, petap adap abang ke, arong ateng pen, rong asar atum along, banta katu kave kave to hodai damlo. Lake alangliphan choro nangji, alangli, isi kachava biang thek, lapen rat athek, rat aphan matha pen kachuku biang thek. Lason kedo ke, lake mesen alam. Lapen, laso along, neli, kipudun kangtung abang lapu-anlo, isi kening tu alam abang lalo. Surjo Rongphar akehai, alangli ke inut non kekhibom EM lo, education EM. Alangli ketok junok pik an, alangli puthak. Je, alangliphan ingnar pasak bom nang, lang mesak se pu. Junok pik mane inut EM ketok nangji alamthe ta kali, lapen kaningje nangji alamthe ta kali lake. Oh. Alanglitum ke itum a-guardian lo, Karbi Anglong a-guardian lo. Komane atum si kopine kechokche dokoklo pote kepakeng dun nangji atum. Kapakeng dun nangji atum. Noi kapakeng nangji kali ahirjuno si pithurong. Lason pacheplang nang, lason pacheplang nang pusi puthurong. Labangso alam kene pen apot netum ta ningduklo, lapen Karbi Anglong arat ta ningduklo. Inut EM kaningje nangji alam ke lake. Lapu-an kangton thek konat pen lo kacharli alangli. Lapu-an kiputot kipusi thek konat pen lo alangli kacharli ke. Lake itum chinilo, je alangli akamatha henopdak abang. Komane amonit jongsi chingkoilo pulote halabangso amonit aphan kesak dun nangji ma? Ha? Keber dun nangji ma? Kali. Inut kemesen a-leader atum asongjapo atum lo pulo tangte komane chingkoilo pulote halaphan ingthur dun nangji. Ya, pena. Halalo di. Halalo akam, halalo klemvek nangji akam lake. Sita non ke Surjo Rongphar akehai ke alangli lapuson si klemvek jalo. Lapen Kangjang Terang. Alangli ke ron chithuri je chithurput nang pu laso alamthe pen apotsi. Di. Lasi nelitum overall thekdam longlo, especially ne Karbi Anglong arat aphan ne, pudam o ingtungte, alanglitum ke ahok lo bon pusi pini pina comment nangtok longlo, alanglitum thangnat akit adai ave. Social media along lamthe kechepidun ta. Komatne ke diya chohang dani nangli. Lahai kadokave la amat ke. Ahok alam bang lason, ahok lo bon pu tin ko si bang lason nang comment lo lake choro lo sita. Sitame la non BJP lo non kedobom asong japo atum. Lapen BJP along IT cell atum. Lapen especially non Kangjang Terang, lapen ke Surjya Rongphar atum ason son ke Karbi angbong dhorom amen pen kepacharvoji akam si alanglitum keklem. Lasi lake phere meme. Athe inut non kikhibom EM atum si, non ruling along kedobom kejabom atum si, Karbi angbong lapuson dhorom amen pen keplak keplek akam keklem alam kanghoi abang ke lake kehenopik alam lake. Itum angbong jongsi laso alam pen apot mo Karbi angbong ron dokok te, Karbi angbong ron dokok te chithu chithat pulote komat londe apene akelosi ke. Itum akhei si loss pu ke ante. Lasi alanglitum lapuson statement kechipi lapuson ketok ke chepa-private nangji lake. Lake henodak alam lake. Anke chepa-private thek pu lake itum chinangpo. Ko-an kamatha karsik atum alanglitum. Pen khei pen ko-an kamatha atum ma. Dak pensi itum theklong nangpo. Lasi labang ke ningduk lo lake. Lapen hala alangli ta hala Sum Ronghang kechivoi pu Joyram Engleng photo post tan abang lo kente alang ta. Oh, lake Surjya Rongphar lo. Surjya Rongphar lo kente alang ta. Oh, itum theklong lo. Pini arni diya chohang lo mante la di. Chehang he. Chehang he la. Surjya Rongphar di. Surjya Rongphar ta hala Sum Ronghang akehai aphan abang kepu pena reng-er erbom un ahut si alangliphan pura tokjir pen aphoto tartan pen Joyram Engleng. Aphoto si Oh, Sum Ronghang, Joyram Engleng di. Joyram Engleng. Chevoi abang ke Sum Ronghang lo he. Chevoi ke Sum Ronghang lo. Aphoto ke tar abang ke Joyram Engleng. Joyram Engleng lo dolang, Joyram Engleng akehai ke. Alangliphan ajumi, mane lason kethitang alam ansi ketok lo ke mati. Aphoto tardun tan lo ke mati. Anta halaso aputhak pini arni alangliphan diya chohang nangji pu BJP atum ma chethan ma. Di, lapen ke, lason athaksi alangli diya chohang lo ma alangliphan. Joyram Engleng aphan. Lapen lason athaksi do tholang. Kedamtang arni ahut BJP atum West Karbi Anglong along itum APHLC asong japo atum office kangpiji pura. Haladak lopeng rak lo. Halaso lopeng bang sa pijok ma vat pijok. Itum theklong lo lake. Halaso apot pini arni kopi apot lo latum diya chohangdet Karbi Honghari atum aphan. Kopi apot lo lason keklem alanglitum. Haladak latum BJP ta dilung dun masi halabangso lopeng vat chor lo itum theklong lo. Pi apot latum samri laso. Pi apot lo. Pini arni anta alangtum chepakere kere. Amethang chokchedetlo pu chikubirbe. Lasi itum chinilo. Itum chinilo alanglitum a-ot, BJP atum a-ot ke la Karbi angbong kepacharvoji aphan, kephalangnoji aphansi keklem lapen alangtum chini. Alangli thek kai si ketok pu. Seta lam kabonai theke jumimi junono. Lasi leader pulote lason kali. Neli pudeng abang ke. Pen dhorom amen pen itum angbong pacharvoji aphan klem nangnelo. Amu he alangli ta pulo. A-Karbi nuan masavet. La masavet angbong si ako kachethak thuji pu ke lake kilu akam lake. Lasi nelitum pudam tum. Si alangli pini lapuson, oh, puson ko pui ho. Aro ating pen alangli keklem thek apot alangliphan choro lo neli. Wilson Tisso. Wilson Tisso di. Wilson Tisso akurusar abang ke lake neli chini ateng de Karbi Honghari atum ta accept si pon. Karbi Anglong arat accept si pon alangliphan kurusar. Alangli methang si kachikrong bor-i asonsi nelitum thekdam long. Lapen alangli ke kachobei alam si ke neli ke-ong. Nelitum thekdam long. Lapen ke kakisel amei phul na kongchungbang alam tang heta video ta viral duli. Mane arloso alam kiver apiso chini dun tang hai theklong lagi. Lason aphansi kosonsi itum Karbi Honghari atum ta ingthir-et. Itum Karbi ne ingthir-et. Lason atum an Honghari. Ene kurusar ke aning arlo ke lagi hok ke. Thekdak alam lo. Lapen neli alang ahokpet ke neli Wilson Tisso alam ke neli chingkideng ingtungte ahok alam ke. Tapi nang arthi dalo pas neli ningje ke to. Dak alangli chobei pu alam theke isi neli isi a-proof nangpaklang pu. Ila ke-ong ke neli dalo isi a-proof nangpaklang pu. Flyover kekim kerang ahut Rongpharpi Rongbe atum la angsong adolong kedip pu ahut alangliphansi Horbong Arnam chepapu. Kali ma kali. Halaso alangli Horbong Arnam pulo, ta alangli kepachethang kopilo, Horbong Arnam kipu mepik. Thang akebeng kephan ave pinji pusi alangli ningje. Thang akebeng kephan ave klardak memesen me-et pusi alangli halaso ningje. Pini ason alang Horbong Arnam pulo, penap ason a-flyover adolong kirung mat ruphun. Amesina ta hingno lap monit apran asap lo damde. Damde jong. Te alangli halaso a-Horbong Arnam kipu ahut kechokche det ajoine lo. Chokche pute aphan chokche det lo. Ko puthu ke nai beran alangli ningje me ke. Ta labangso alam alangli ningjeje si henodak sitame, o mesen choklim pu than ma. Adu phongset lo pen keklem atum. Dak ningje atum chinilo alangli kachobei akursa. Labang nelitum plung tum. Eba ta chini alangli a-or adur koson ma. Phatek ta kejang nang bang alangli. Pi apotsi phatek ta kejang. Oh. Lamki lake. Lamki pensi phatek kejang, kejun ta lamki pen la nelitum chinilo. Ko phukhulap pulote dothulo alangliphan ke kharat ni midi. Lamki neli ta neli ho bang chepate re ke. Lasi koson mesa alangliphan nelitum diya chohang, kopi angle pen alangliphan diya chohang. Ma alangli. Lapen aron ateng pen haladak konatsi alangli ke vision ma. Di. Haladak non ingphumek ingti arong ta haladak agaonbura rong asar amekar rong asar pen danglok amekar kadokave hadak atum athengno si alangli a customary aron ateng pen banta kadokave kove hodai lo ke. Hala ke kete aman kalilang ma. Hala ke diya chohang nang kalilang ma. Adim do ke diya ta. Lasi alangli hadak chohang nang kali Karbi Anglong arat apharman si alangli dak diya chohang nang.